Eh, si Ayu tu bakok nio jo si Nofri, nak. Padahal nyo banyak cewek mah, nak. Iyo, nio nyo samo si Nofri tu. Iyo, dek a tu yo. Kawan kampus Marda? Iyo, Da. Raso Marda dek nyo banyak oto tu mah. Iyo, katonyo mah di kampuangnyo laweh lo parak sawitnyo Marda. Oh, dek itu nyo nio mah. Kama beko jadi? Ya, caliak beko dulu ya. Oh, mode tu lo nyo. Ndak pesan minum? Ah, pesan lah Uda dulu ya. Ah, oto, oto. Pajero kato. Oh, mako nio nyo mah. Banyak diskonnyo mah. Eh, ko rancak lo mah nah. Uda, buliah bali baju? Buliah. Kawan Marda sakali. Berapa? Itu banyak-banyak diskonnyo, nak. Iyo, murah pado tampek yang lain kan? Iyo, rancak lah itu. Oh iyo, nak, baru kan katonyo estetik di sini. Iyo, rancak lo sunset situ. Ah, Marda ndak di muko ko, Da? Ah, Uda sih surang dek situ ya. Marda mota lo. Deh. Iyo kan jadi ka situ kan? Iyo, jadi. Ah, minggu bisuak payo tu, Momon. Oh, jadi.